Te u ʻoatu eni ʻetau talanoa ki he fehuʻi ko ē pe te tau lava fēfē ki he langi. Te tau lava koā ki he langi ʻi he papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni? Fanongo maʻu pē ko e ngaahi kaungāmeʻa ko ē mei he Penitekosi, nau fakamamafa he papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ko ʻenau ʻuhinga ʻanautolu, ko e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e lea kehekehe. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamahino e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ko e lea kehekehe pē ʻa e fakaʻilonga ʻo e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Sio ki he 2 Kolinitō vahe 12, fakamatala 2 Kolinitō vahe 12 ki he ngaahi fakahāʻanga e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku kau ai e lea kehekehe, pea kau ai mo e fakaʻuhinga e lea kehekehe. ʻOku fifili maʻu pē pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau Penitekosi, nau ō ʻo talamai ko honau papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni ke nau fakaʻuhinga e lea kehekehe. Kau ai mo e mafai fakamoʻui mahaki, kau ai mo e ʻilo loloto. Sio, ʻoku lahi e ngaahi fakahāʻanga ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka kapau ʻoku pehē ko ia, kuo pau ke tau papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni ke tau lea kehekehe ai ke tau hū ki he langi, ʻikai. ʻIkai. He ʻoku ʻikai ko e lea kehekehe pē e fakaʻilonga e papitaiso. Mou ʻilo e hala ko ē ʻoku fungani hake, ʻosi ʻa 2 Kolinitō vahe 12 ʻene fakamatala ai ki he ngaahi fakahāʻanga ko ē, pea pehē leva ʻe Paula 2 Kolinitō vahe 13. Ka tuku ke u fakahā atu ʻa e hala ʻoku fungani hake. Ko hono ʻuhinga ʻoku nofo ʻa Paula he foʻi vahe kakato ʻe taha ʻo fakamatala ki he ʻofa. Ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki, ʻūkuma pē, ʻamanaki he meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga, he ko e fakahāʻanga totonu ia ʻoku tau ʻilo moʻoni ai, ʻoku tau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻofa. Ko e ʻofa. Ko e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻuhinga ia kuo pau ke fakafoʻou ʻetau moʻui. Sio ki he tali ko ē ʻa Sīsū ko ē naʻe fai kia Nikotīmasi. Meʻa mahuʻinga ʻaupito. Pea tali ʻe Sīsū ʻene folofola, Sione vahe 3 veesi 3, mo e veesi 5 ki he 7, ʻene folofola ki ai, ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai fanauʻi foʻou mei ʻolunga, he ʻikai te ne lava ke mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio, fanauʻi foʻou. Ko e fanauʻi foʻou ia ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke fai ʻe kitautolu kiate kitautolu. Hangē pē ko hono ʻuluaki fanauʻi kitautolu. Naʻe ʻikai ke tau fai tautolu hono fanauʻi kitautolu kiate kitautolu. Meʻa naʻe fai ʻetau ngaahi faʻē. Meʻa naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua he manava ʻetau ngaahi faʻē, tapu mo kinautolu. Taimi eni, fanauʻi kitautolu. Tau hoko mai leva kitautolu ki he moʻui foʻou, māmani foʻou. Fakakaukau ki he fakangatangata ko ē naʻa tau ʻi ai he manava ʻetau ngaahi faʻē, tapu mo kinautolu. Pea mo e māmani ko eni, fanauʻi mai kitautolu ki he māmani ko eni. Talamai leva ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo pau ke ke toe fanauʻi foʻou koe mei ʻolunga. Sio, ko e māmani ia ʻoku fanauʻi foʻou kitautolu, ko e māmani ko ē ʻi ʻolunga. ʻO fēfē? Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ko e ʻuhinga e māmani ko ia ke ke sio fakamamaʻu ki ʻolunga, toka ho loto mo e ʻatamai ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, pea ke ʻai ke mate leva, ʻa ia ko hono ʻulungaanga ē. Kapau ʻoku tau ʻilo ko e kakai tautolu fanauʻi foʻou mei ʻolunga, tau ʻai ke mate ʻiate kitautolu ʻa e holi kovi, ʻa e feʻauaki, ʻa e angaʻuli, ʻa e mānumanu, ʻa ia ʻoku talamai ko e tauhi ʻaitoli tofu pē. Ko e taha e palopalema ʻoku tau fihia ai e kau Tonga, mānumanu koloa, mānumanu paʻanga. Ko ʻetau moʻui ʻoku tau mānumanu, tau nofo mānumanu ki he ngaahi lakanga. Sio, ʻoku fakalele ʻetau moʻui ʻe he feʻauʻauhi. Talamai ʻe Koheleti, ko e muna pē. ʻE fakakaukau pē. Tau feʻauʻauhi ke maʻu foʻi lakanga pea ʻe ʻalu palēmia e fonua, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOsi pē hā. Sio, ko e muna pē, mo e kai matangi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga fakataʻeʻaongaʻi e ngaahi meʻa pē, ʻoku tau fiemaʻu pē ke ʻatā pē. Ka kapau ʻoku tuʻu ʻene mahuʻinga, ʻene moʻui ʻana ʻene pehē ko e palēmia ia ʻo e fonua, ko e fuʻu lakanga mahuʻinga ia, ko e minisitā ia. Fēfē siʻi kau minisitā ko eni ʻe toko tolu, sio, nau tō mai ko ē, ʻe tuʻu ʻenau moʻui leva ʻi fē? Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. Mahuʻinga ke fanauʻi foʻou kitautolu mei ʻolunga. Ko ʻetau moʻui fakalele kitautolu, hono ʻai ke mate ʻetau ngaahi meʻa ʻi māmani. ʻOku sai pē, ko e palēmia, ʻai ke mate holi kovi, ʻai ke mate feʻauaki, ʻai ke mate ʻafungi. Sio, kapau ʻoku ke minisitā, ʻai, meʻa tatau pē, kapau ʻoku ke faifekau, ʻai ke mate holi kovi, ʻai ke mate mānumanu paʻanga, ʻai ke mate ʻa e fai ke mālieʻia e palesiteni ʻo e siasi. Sio ki he ngaahi meʻa, kuo pau ke fanauʻi foʻou kitautolu. Papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate ia pē ʻikai lava. He kuo pau ke fanauʻi foʻou ʻetau moʻui ʻatautolu mei ʻolunga. Ko au ē ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ha taha ia ʻi he vai mo e Laumālie. Sio, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fanongo e kau Māmonga ki heni, ʻoku ʻikai ko e papitaiso he vai mo e Laumālie. Ko e fanauʻi. Kehe e fanauʻi mo e papitaiso. Ko e papitaiso ē ko hono fakameleukuʻi. Ko e fanauʻi ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Tatau pē mo e papitaiso ko e meʻa ʻoku fai kiate kitautolu. Ka ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku totonu ke fakamahino kiate kitautolu, pau ke fanauʻi kitautolu mei he vai, fakamaʻa kitautolu ʻi tuʻa, fanauʻi mei he Laumālie, fakafoʻou kitautolu ʻi loto, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻOtua ko ia ʻo ʻIsikeli, te ne toʻo hotau loto maka, ka ne ʻomai ha loto moʻui. Ke lava ke fenāpasi hotau laumālie mo hono laumālie. ʻIo, ko e fanauʻi foʻou ia kuo pau ke hā ia ʻi heʻetau moʻui, he mātuʻaki fakafoʻou ʻetau moʻui ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻoni ʻi loto ʻetau kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Pea ko ʻene fakamoʻoni ʻi loto, ʻoku hā ia ʻi tuʻa ʻiate kitautolu, ʻoku tau ʻai ke mate leva hotau ngaahi anga ʻoku kei māmani, he koeʻuhi ko ʻetau kau tautolu ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻulungaanga fakamāmani e fāmili ʻo e ʻOtua. Sio, ʻoua te ke ofo he ʻoku pehē atu, Nikotīmasi, pau ke mou fanauʻi foʻou. Ko e meʻa ʻoku fanauʻi mei he kakano, ko e kakano ia. Ko e meʻa ʻoku fanauʻi mei he Laumālie, ko e Laumālie. Ko e fuʻu lisi ko ē ʻoku fakamatala ki ai ʻa Paula, ngaahi holi ʻa e kakano. He ʻikai hū ha taha ia ʻoku lotu, ka ʻoku kei hā ia e fetuʻusi mo e meheka mo e loi mo e kākā mo e mānumanu. He ʻikai hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻAlu ʻo langa e fuʻu fale lotu, ʻalu ʻo langa e fuʻu fale faifekau. Hā hono ʻaonga? Ko e ngāue naʻe tonu ke nofo ki ai, ko e langa e kakai ko ē ʻa e ʻOtua. Sio, tō ʻene moʻui ʻana ki he ngaahi meʻa ʻi tuʻa. Kuo pau ke fanauʻi foʻou kitautolu. ʻIkai ke tau lava tautolu ki langi koeʻuhi ko e faifekau. ʻIkai ke tau lava ki langi koeʻuhi ko e langa fale lotu. ʻIkai ke tau lava ki langi koeʻuhi ko e misinale lahi, pe ko ʻete lī paʻanga fua kavenga he siasi, ʻikai. Pau ke fanauʻi foʻou, pau ke fakafoʻou ʻetau moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tokoni mai ke pehē hono fakafoʻou ʻemau moʻui ʻiate koe. ʻĒmeni.